Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí onorálla ekkán aijja bicí beétor news loiyóre házir óiyi, ziyán niki óilde hás goríyoré ARSA loidde ARSA loi ehón uggúa ói zogonor baade bekkíline ehón Arkanor bútore góliyoré bála goríyoré ehón e ziín niki asé hítararé mukabela gorí faredde hían hoiyé. Arkanor bútore góliyoré ehón bicí bála goríyoré zuddór máze zibá niki ARSA de ARSA asé hítara bála goríyoré ehón loráir máze mozbut báfe gorí faredde hían hoiyé. Zibá niki e asé Arkan Army híbar máze ehón bicí óite bicí manúic ókkol mora zar. ARSA de ARSA ziín niki asé iín uggúa ónor baade hítara bicí mozbut óiye dé, doromor óiye dé hían hoó zar. Ar ehón bicí mehénnot gorónor baade Arkanor bútore bicí óite bicí ARSAr noujuwan ókkol, army ókkol gólonor baade ARSA ttúno bicí óite bicí éilla noujuwan ókkol zan dibollá góliyoré nizor dec nize loibollá bóliyoré imanor botha loiyóre góille dé hían hoiyé. Ar ehón notun bosóror máze Arkanor bútore ARSA de ARSAr torfóttun ehón bicí óite bicí Arkanor bútore añára Rohingya noujuwan ókkol góliyoré Arkanor máze zuddór máze zadde hían hoó zar. Foóla cúruttún giyé dé Arkanor máze 379 zon ARSAr torfóttun, ARSAr torfóttun giyé dé 1070-80 zon. Iín beggílin Arkanor bútore góliyoré nizor wotón lobollá bóli hoiyóre góille dé hían hoiyé. Ar héntu bec oddók manúic ókkol bicí óite bicí behétor bóliyoré híano zanai aiccé. Ar ítarattún zedún niki ehón Arkanor bútore góliyoré ziín niki sóru samana ókkol lage, híin beggín hítarattún asé bóliyoré yó hoiyé. Ar ehón bicí óite bicí e ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara loiyóre zuddór máze bicí bála goríyoré zuddó gorí faredde híano hoiyé. ARSAr torfóttun arekkán hotá hoiyé dé hítara ehón bicí óite bicí e ziín niki ókkol asé Arkan Army hítararé bicí bála goríyoré mari faredde híano hoiyé. Ehón ARSA bicí óite bicí mozbut óiye dé híano hoiyé. Zibá niki ARSA asé, ARSA loi ARSAr zettór máze uggúa óiye hítara beggílin ehón bicí mozbutor sáñte ham ókkol gorí faredde híano zanaiyóre aiccé. Ehón Arkanor máze bicí óite bicí noujuwan ókkol zaiyóre jáhad goredde híano hoó zar. Arkanor máze ehón notun goríyoré bicí óite bicí Rohingya noujuwan ókkol zai baade Arkanor máze Arkan Army ziín niki e asé hítarar mukabelar máze bicí óite bicí mozbut ókkol óiye dé híano hítara nize baze zanaiyóre aiccé. ARSAr torfóttun ehón bicí óite bicí báiyain ókkol Arkanor bútore giyé dé híano faa giyé. ARSAr torfóttun Arkanor máze zaredde aiyér bicí óite bicí bála bála fuain ókkol Arkanor bútore góliyoré jáhador máze zaibollá ehón aró bicí toiyari ókkol ól bóliyoré hoiyé. Ar Arkanor máze bicí Rohingya zat ziín niki asé hítara ehón nizor fuain ókkoloré yó thinnín ókkol dedde híano hoór. Arkanor bútore hítara thinnínor math ókkol gorí baade fottí ezzonoré ARSAr torfóttun edde Alikinor torfóttun zibá niki ARSA asé híbar torfóttun bicí fuaindóre thinnín ókkol dedde híano hoó zar. Ehón bicí óite bicí ARSA de ARSA ehón bicí mozbut óiye dé híano hoiyé. Ar ehón Arkanor bútore góliyoré bicí bála goríyoré jáhad ókkol gorí faredde híano hoiyé. Desk report, Cox's Bazar.